saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaĩkwatya kana mũthenya waku nĩwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩnaũkĩĩthya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũyĩendeea vwia nĩ ngavana wa Masaku Wavinya Ndeti aitavya nthũ syake sya kĩũteti. Mũandĩki wa ODM Edwin Sifuna kũweta ndeũtambũa silikalĩ ya ngwatanĩo. Ruto kũkathĩĩa silikalĩ ya ngwatanĩo, aiweta vai yanya ya siasa sya mũaanĩko. Na mũmbunge wa Kitui Paul Nzengu kũweta NGCDF yaĩle ũvetwa ĩndĩ kwaĩlangw'a. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, na twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwatavya nthũ syake sya kĩũteti na ila syũmũkonĩa na ũtũmĩi mũthũku wa ilovia kana makũne livoti maovisinĩ ala maĩlĩte. Aineenea Masinga kavindanĩ kala ũkũnengana mbũi sya ũkala na mĩio ĩngĩ ya nĩma nĩwaĩkĩĩthisye ene nthĩ ũthũkũmi mwaĩlu. Wavinya nĩwatũla mũtĩ silikalĩ mbĩtu kwa kũlea kũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte myaka ya navu ĩtina, ayasya kana we endete wavwia nĩ nthũ syake sya kĩũteti. Ben Mũsaũ na maũvoo aa. Aineenea Masinga kavindanĩ ka kũnengana mbũi na syĩndũ ingĩ sya mbaa nĩma, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwamenda apinzani make ala methĩĩtwe maimũkonany'a na ũng'ei wa mbesa sya mwene nthĩ vaa Masaku kũsikata kwĩ mĩvea ya kũkitana na ũlũsani vandũ va kũneenea ku nza. Na nĩmũtavye tĩendee nesa ta county government ya Masaku. Eka andũ ala mũndũ ayasya mbesa nĩ mbũye, awete nĩ mbesa syĩva syũyĩtwe. Asu nĩ mang'eli, nũmbelewa. Mbũi ithyĩ mũnasyona, sivitalĩ nĩmũnona, kĩw'ũ mũnanyusa, na no myaka yĩana. Na mesisya wĩa wakwa na wĩa wa myaka yĩana 10, no ngekala myaka 10 kũkũ yĩkala ta Ilovi. Nĩtakwatĩanĩa. Mamanyaa meta mũndũ mũka kĩng'ei, mũndũ mũka nũkwĩmbw'a na wia, nakwa nĩ kateni nthoka ndi wia. Bring it on. Nĩmea bring it chao. Bring it on. Yes, nũndũ nyie nĩnĩsĩ kĩla nasakũiwe na andũ ma Masinga kwĩka kembw'a, Onesmus no amũtavye. Nĩmũtavya sivitalĩ mwaka wa mbee, twakolany'a milioni 30. Wa kelĩ, takolany'a 230 million. Oyu nĩ 600, over 670 million. Mbesa isu inaendaa va? Wavinya nĩwamaĩkĩĩthisye ene nthĩ ma Masaku ũthũkũmi mwaĩlu, o vamwe na kwĩtha mbunge ya kaunti yĩũngamĩte, aiweta vaina kĩtumi kya ene nthĩ aya kũvũvũana, na vala wamĩthuthya mbunge kũmina mathĩna aya. Ĩmbwa imwe na amani, ona mavingĩte, nyie budget yakwa nĩyavĩtũkĩthiw'e, vai wĩa wakwa maũngamĩtye. Kĩla maũngamĩtye no mũsaada ũsu wa kyaũ, wa Women Fund. Nĩtakwatĩanĩa Wĩkwatyo Fund na table banking. Kĩu nokyo kĩũngamĩte kyaũ, County Assembly. Aa nĩmambĩtũkĩthisye budget. Budget nĩ nayo na makenda mũtavya no nyie vai wĩa wakwa ũngamĩte, na vai wĩa wakwa ũkwĩka ata. Ona mũkavinga ona mpaka August, nyie nĩtũmĩe o 50% ya budget yakwa kũlingana na mwĩao. Kwoou vai kĩndũ kĩkĩte ata kĩmbũngamĩtye, lakini tyo ũseo, tũkamavoyea makamina thĩna ũme na kyaũ. Ti sawa? Nũseo tũkamavoyea. Ndaĩ tũmavoyea nũndũ ĩ, can you imagine mũkew'a mbesa syakwa nĩtũngĩte kĩla mwaka ndekĩte development? Inyuĩ mwĩw'a ata? O ĩngĩ, Wavinya nĩwaweta ndeĩsa kũtelemw'a nĩ ndeto sya nthũ syake sya kĩũteti. O ĩngĩ aitũla mũtĩ ũtongoi mũvĩtũku kwĩtha ũtavikĩa mwene nthĩ kĩmaendeeo. Makũnaa masavu asu nũndũ manakũnaa maumĩtye nza, nakwa nĩkũnaa masavu nĩtũngĩte va nthĩnĩ. Revenue, na ndimũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũĩva licenses. Ngai namũathime. Nũndũ vaa vai mũndũ ũkũsukumwa aĩve license. Ũmũnthĩ, ndekĩte ona mbesa sya sivitalĩ, I'm at 1.4 billion. Na navulany'a syonthe, nĩendete o kũna vakuvĩ 1.9 billion. Mbesa isu inaendaa va? Ona mamena, memena mana. Na measya mama avingie mpaka avinga kĩla kĩndũ. Nũndũ measya ĩvinda ya Mũtũa kũnaĩ na mbesa mbingĩ. Nĩ sawa, nĩngũvinga na iyũka vaa ve raia, nũndũ mo makangũnĩa kula. Kana ata? Nĩvinge kana ndikavinge? Nũndũ metinda mandonzele kũu mbesa, mbesa, kĩmbwa ve mbesa siĩtwe, ndũthi kwa EACC kana ũthi kwa koti, ũkasya nĩ mbesa syĩva syĩkie ata? Syĩwe vandũ va ũtinda. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũandĩki mũnene wa kyama kya ODM, ũla ĩngĩ nĩwe seneta wa kaunti ya Ilovi, Edwin Sifuna, nĩwaweta maminista John Mbadi wa Kĩnandũ na Opiyo Wandayi wa Mwaki nĩmaemetwe nĩ kũmathũkũma ene nthĩ kwa wĩananu na wĩthĩanu na mavĩndũĩte myanya yoo silikalĩnĩ kũtw'ĩka maminista ma ĩlembeta yĩmwe ĩla nĩ ya mũsyĩ kwoo Nyanza. Maminista aa na ala me mwamba na President William Ruto ndambũkanĩ ya kĩmaendeeo kauntinĩ ya Homa Bay kyumwanĩ kĩĩ, methĩĩtwe mayĩvĩta nĩmo itho na wasya wa mũtongoi wa ODM Raila Odinga nthĩnĩ wa ũteti wa ODM. Ateo Sifuna endaa mathũkũme mbaĩ syonthe kwa wĩananu na mayumanwa na kũthoesya ene nthĩ wĩkwatyo wa nzeve wa silikalĩ ĩtesĩkĩe ya broad-based. Mutea nĩũendee kwingĩva katĩ wa ndongoi kyamanĩ kya ODM na amwe ma maminista ma ODM silikalĩnĩ ya President William Ruto. Maũneeni aa ma maminista John Mbadi wa Kĩnandũ na Opiyo Wandayi wa Mwaki ndambũkanĩ ya President William Ruto kũya Homa Bay maikathĩĩa silikalĩ imbya ya broad-based mokĩlĩtye mutea mũnene mũno. Tuko na mpangilio ya kuwawekea stima katika kila kijiji. By November, stima itakuwa imesambaa kila mahali. Umenikaribisha karibu, mkizungumza na baba ili nikusaidia. Umeshika hiyo sword na mimi nashika sword. Ukikata hivi, mimi nakata hivi. Na yu mwandĩki mũnene wa kyama kya ODM, seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna, nĩwavyaĩa ĩtheka yĩsilya ya maminista kũtata kũthoesya ene nthĩ ũvoo wa silikalĩ ya broad-based. Aiweta silikalĩ yoka ĩla ene nthĩ mesĩ nĩ ya Kenya Kwanza ungu wa President William Ruto. This thing called broad-based, I don't know where it exists. Personally, I don't recognize any entity called broad-based. There is a government of Kenya Kwanza under the leadership of President William Ruto. Every cabinet secretary who serves in that government serves the Kenya Kwanza government. Mbadi e mbee wa President William Ruto kyathĩnĩ kya ũthaithi wa kyumwa ũvĩtie nũnatembũangie ũteti wa Sifuna aiweta ndesa kwĩthĩwa itho na wasya wa mũtongoi wa ODM Raila Odinga nthĩnĩ wa kyama kya ODM. If you want to read the body language of Raila Odinga, read Doctor Oburu. If you want to know the body language of Doctor Odinga, of Raila Amolo Odinga, check what Junet is saying. If you want to know who understands the body language of Raila Odinga, check what Mbadi is saying. And then stop listening to any other people. We are moving forward, forward ever, backward never. Na yu Sifuna eweta maminista elĩ matongoew'e nĩ Mbadi nĩmaemetwe nĩ wĩa na mavĩndũĩte ũthũkũmi wa mĩvĩa yoo kũtw'ĩka wa kũuna ĩlembeta yoo ya Nyanza. Some of these individuals who joined government recently think they are there to represent their ethnic communities. That every time a cabinet secretary stands up, he tells you how much the Ministry of Energy has allocated to power projects in Nyanza. So the rest of us Luhyas are sitting there wondering, "Ala, so who is going to speak about the projects in Bungoma? Who is going to speak about the projects?" There is not going to be a minister that we are going to, you know, protect or babysit or cover up. It doesn't matter whether they come from ODM or from wherever, they are there to serve the public and we will call them out. Minister John Mbadi nĩwakũnwa kĩlĩlo nĩ maseneta kwa kũendeea kũvũthĩĩsya syĩkalo sya Senate na mbunge ĩĩ yu yĩendekethya ũalyũlo wa mĩao no kana kũsiĩĩa maminista mayĩkonya na ũteti wa kĩtaanĩ na mailũmwa nĩ nthĩ maovisinĩ mathũkũme ene nthĩ onthe kwa wĩananu. And I heard him saying funny things about knives, the president holding the knife on one hand and the CS holding the knife on the other hand and cutting I don't know what he's cutting. I would have expected that the CS would have come here. And he has time to go to Citizen TV to tell us lies about economic growth. When you read the newspapers today, data from the Kenya National Bureau of Statistics, Honorable Speaker, is saying that the economy has done the worst since COVID, that we have lost jobs, that salaries and wages have shrunk because of the taxation that has been imposed by this government. Then you go on Citizen pontificating there about the work that you are doing. What is wrong with you people? I think there's a problem, Mr. Speaker, with these people when they accompany the president on these political rallies. We should pass a law that they should not accompany the president to political rallies. The people who should accompany the president are governors, senators, members of parliament. These are the people who should be there on the ground. What do these people do? And the fact is, whenever the president is not there, they don't go to those places. We approved you as a cabinet minister for Kenya, and then you come and tell us about your rural, you know, projects. It is terrible, Mr. Speaker, and they must be called to order. And I pray the president watching this, he will call his ministers to order. They are supposed to serve the Republic of Kenya, not their rural constituencies, Mr. Speaker. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nĩtawa Benjamin Mwaka. President William Ruto nĩwakathĩĩa ngwatanĩo yake ya serikali ya vamwe kana ĩla nĩ broad-based government, aiweta nĩ ya kũkwatany'a kĩla ũmwe, aithingĩlĩla vata wa ũũmwe na kũweta vai vata wa kũtwaĩsya ũteti wa mũaanĩko. Mũnini wake Profesa Kithure Kindiki aiweta kana yu ti ĩvinda ya ũteti, ĩndĩ nĩ ĩvinda ya kũmũthũkũma mwene nthĩ. Steve Mwema na maũvoo aa. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaendeea na kũtetea na kũkathĩĩa ngwatanĩo yake na mũtongoi wa kyama kya ODM, Raila Odinga, ungu wa mwavuli wa broad-based government. Ayasya atongoi nĩmaĩlĩte kũekana na siasa sya mũaanĩko. Nimesema ya kwamba Kenya hii hatutaki siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko, na ndio sababu hiyo nimetengeneza serikali ya broad-based, ya kuleta Wakenya wote pamoja bila ya kujali misingi yao ya chama, ama mahali wametoka, ama kaunti zao, ama dini. Sisi wote ni ndugu moja, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu, jameni? Mimi nauliza nyinyi watu wa Emurua Dikirr, watu wa hapa Oljobose, munasema niunganishe Kenya ama mnataka tutengane? Tuunganishe ama tutenganishe? Mnasema tuunganishe Kenya? Ndio tupange mambo ya kilimo, tuondoe njaa. Tupange masomo ya watoto wetu, tuondoe ujinga. Tupange uchumi wa Kenya, tuondoe umaskini. Tujenge barabara, tuunganishe stima, tuweke title. Wangapi wanasema tuunganishe Kenya, tufanye hiyo kazi pamoja? Kavindanĩ kau, mũnini wake Profesa Kithure Kindiki nĩwasya kana ĩvinda ya ũteti ndĩvikĩte, na ĩla yĩvika makasinda ngalĩko ya ũlei kwakya tene. Nimeona kuna watu pale wanaongea maneno ya siasa. Kama vile rais ametuambia, sisi tunafuata ile wasia iko katika maandiko matakatifu, inasema ya kwamba kila jambo liko na majira yake. Na sasa hivi sio majira ya siasa, sasa ni wakati wa kuhudumia wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Ile tumesema kwa sasa ni kwamba lazima tuungane, tuwe kitu kimoja, ndio maendeleo ipatikane haraka. Siku ya siasa ikifika, tutanyoroshana na hao wanaume wanapiga kelele hapo, tutawamalizia asubuhi na mapema. Si namna hiyo? Mungetaka rais aendelee kuunganisha Kenya, ndio maendeleo ipatikane haraka, na mimi nimsaidie kazi. Tuendelee, tusiendelee? Tuendelee, tusiendelee? Mũsumbĩ Doctor William Ruto ĩngĩ nĩwasya kana nĩwĩsĩ nĩwanengiwe wĩa nĩ Akenya na nũkwĩanĩsya tũivika mwakanĩ wa 2027. Nyinyi mliniambia vile vile ya kwamba nisimamie mambo ya kilimo. Hiyo kilimo tumeweka taratibu ya sawasawa. Tumepunguza gharama ya mbolea. Sasa tumezalisha mahindi zaidi, tumezalisha kahawa zaidi, tumezalisha majani zaidi, tumezalisha miwa zaidi. Na Kenya sasa iko stable, mambo ya food security iko sawasawa. Muliniambia vile vile nisimamie masomo ya watoto wetu, na mulisema ya kwamba mnataka watoto wote kutoka jamii maskini na tajiri wawe na nafasi sawa ya kusoma, na ndio sababu hiyo tumeajiri waalimu 76,000. Nimeweka pesa ya kuajiri walimu wengine 24,000. Tuhakikishe ya kwamba ndani ya miaka 3 tumeajiri walimu 100,000 zaidi. Tuhakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anaenda shuleni, anasoma, na kuna walimu wa kuhakikisha kwamba tunaweka usawa kwa mambo ya elimu ya watoto wetu. Tumekubaliana jameni? Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Spika wa mbunge ya Kitui Kevin Katesia Kinengo nĩwaumya wĩtano kwĩ atongoi onthe ala mena mea ma ũteti kũtaanĩsya na ũteti wa ngavana kwa ma MCA kũla kwĩ ngavana kwondũ wa mawendi moo. Aineenea Kyangwithya West, Kinengo nĩwamakany'a atongoi ala mena mea ma ũtongoi kũeka kũkitanĩthya ma MCA ma kaũnti ĩsu na ngavana Malombe. Kinengo nĩwoneka kũtetea mũnini wake Christopher Nzilu kwa kĩla ũkũweta ta ũteũkwata mbau ngavana Malombe. Aiweta ma MCA nĩmeũthũkũmana na ngavana kũete maendeeo kũla kwĩ mwene nthĩ. Mũlee Mũlinge na maũvoo aa. Spika wa mbunge ya Kitui Kelvin Kinengo Katesia nĩwakũlya atongoi ala mena wendi wa ivĩla kĩvathũkany'o na angĩ ala me silikalĩnĩ ya Kitui kwĩvathana na maũneeni ma kwenda kwingĩanĩsya atongoi nũndũ wa mawendi moo no mo ene. Andũ maingĩ methĩĩte motembea kũno makoekya Nzilu wa Nzioka nũkũvũa ngavana. Kĩu mbaitũ ti kyo kweli. Nzilu wa Nzioka ndavũaa ngavana Malombe. Na ũkweli pia nĩ kana ngavana Malombe ndavũaa Nzilu wa Nzioka. Nĩ wĩta ũkweli. Kwĩ andũ me vano serikalĩnĩ, andũ maandĩkiwe, angĩ mosaa mawĩa kw'o, angĩ metisye ivĩla o na kũu kwenyu mwamalea. Mo methĩawa masungĩte ngavana vaa vala vanza kũthi, maũmanza kamũtu, makwenda kũkitanĩthya MCA wenyu Nzilu wa Nzioka na ngavana Malombe. Aineenea kĩsionĩ kya Ĩthiani ĩla yĩ wodinĩ ya Kyangwithya ya ũthũĩlonĩ wa syũa Kitui kya katĩ kaũntĩnĩ ya Kitui nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũmũathima na kũmwĩtĩkĩsya mauta MCA wa wodi ĩĩ. Tawe mũneeni wa mbaĩ ya Ĩthanga, Spika Kinengo easya ene nthĩ nĩmaĩlĩte kũvũthĩĩsya ũneeni wa kana mbunge na ũkava wa ũtongoi Kitui ndũkwĩw'ana. Nũndũ mo ta ũkava wa mbunge na silikalĩ ũtongoinĩ wa Ngavana Julius Malombe nĩmakwatanĩte kũthũkũma mwene nthĩ kwa wĩananu na kwa nzĩa mbaĩlu kwĩanana na katiba ka Kenya. Inyw'ĩ mwovanĩisye Ngavana Malombe na Nzilu ĩsyoki ĩmwe. Katiba ka Kenya, Article 176, kasya silikalĩ ya mũtiũko ĩkethĩa na mbonge ilĩ, County Assembly and County Executive, MCA na ngavana. Vena kaũ wa MCA na ngavana wĩthũkũmwa nesa. Ithyĩ ta mbunge mbaitũ nĩtũkwete ngavana Malombe kw'oko ũndũ vaĩle. Nĩtũmũnengae budget nesa. Ĩndĩ andũ manengwa mawĩa mathũkũma naĩ, na MCA wenyu akwasya andũ aa mathũkũma naĩ, kweli MCA wenyu avũa ngavana? Andũ asu matũmĩaa kĩu kana mendee kũthũkũma naĩ. Kavindanĩ kau, MCA wa wodi ĩĩ, Christopher Nzilu Nzioka, ũla ũngĩ nĩwe mũnini wa spika mbungenĩ ĩĩ, eweta kana nĩmathũkũmĩte wĩa woo vala methĩĩtwe maivĩtũkĩthya ilovia sya budget. Na vena vata woo ta mbunge kũthũima ũndũ ithũkũmĩthĩtw'e kũuna mwene nthĩ. Ũneeni ũũ ũikwatwa mbau nĩ MCA mwoloote wa kyama kya UDA, Frida Maua Mutinda. Nyie ndiemana na ngavana, inyie nĩsapotea ngavana namba ĩmwe, nĩkwĩthĩa ngavana nĩ mũvoini, nake Syong'ũthũ ũla ũsyaĩte Nzioka nĩ mũvoini. Kana kamwana? Ĩndĩ ii nĩ kĩndũ kyaseũvisw'e na andũ nĩ kenda ma create kĩndũ kya kwĩa Nzilu ndakakũlye ala mokũlyo. Ĩla kũumanganiwe vanini, mpaka ũkĩw'a kũũngamĩtwe-ĩ, mũndũ akyasya tũingwe MCA nakũlya nĩmombũa, Kamuta atakw'a, andũ moka mathikonĩ ve mũndũ waisye, vaa kwa Nzioka nĩvathela. Maũndũ ala monthe mũwameneena syova kandũ kĩko, ithyĩ twĩthaa twĩtetea ũla ũw'o, nũndũ twĩ vaya kũtetea malĩ ya mwene nthĩ wa Kitui, na tũkona mĩtalangany'o ya syĩndũ twakũlya, twaĩlĩwe ũkũlya tũte na wia kana kĩpendeleo. Tiw'o? Mwatũtumie tũke kĩu, tũtumie tũkatume ndũũ na andũ tũkatindae tũkwasya kũu kw'onthe nĩ mũseo, nĩ mũseo. Ithyĩ twĩvũaa mũndũ na tũũmena mũndũ. Nzakwĩtwe na kyama kya UDA, na ninyie naĩle kwĩtha nĩ na kaũ vaya County Assembly, nũndũ nĩ opposition. Lakini ndikwete mwana wenyu wa ũsapoti ya Wiper Speaker kw'oko. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũmbunge wa Mwingi North Paul Nzengo easya kana kĩnandũ kya NGCDF kĩna ngusanĩsyo. Aiweta nĩkyo kĩenanasya Kenya ikono syonthe syĩ inya. Aineena sokonĩ wa Kyuso kavindanĩ ka kwosany'a mawoni kũkonya kũvyaĩw'a ĩtheka kwa kĩnandũ kĩĩ, Nzengo nĩwaweta kana kĩnandũ kĩĩ kyaĩle kwaĩlangw'a, ĩndĩ ti kũvyaĩwa na ĩtheka. Ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ ene nthĩ ala meyumĩlĩtye kũnengane mawoni moo maivũthĩĩsya wendekethyo wa ndongoi ya ODM Raila Odinga wa kwenda kĩnandũ kĩĩ kĩvetangwe kĩtalye kĩla kya magavana kyoka. Na MP ũũ wa Mwingi ya ĩũlũ, Engineer Paul Nzengo, nĩ kana kĩnandũ kĩĩ nĩkĩthĩĩtwe kyũvikĩa mwene nthĩ w'onthe wa ndũanĩ, mũvikĩo na ene nthĩ ala me isio sya ũvinzani Mwingi ya ĩũlũ yĩ vo, na vala kwĩanana na mĩao ilovia ii syaĩle kũvikĩa kĩla mwene nthĩ. Sababu tuseme Mwingi North, Kalonzo ametoka huko. Hii ni zone ya opposition. Kumaanisha kwamba hakuna mtu anataka kutuma pesa kwa opposition. Lakini pesa kama imegawa kisheria na imetumwa Mwingi North, hata kama tuko kwa opposition, hiyo pesa lazima itakuja. Kwa hivyo nataka mjue ya kwamba hii pesa ndio ya kufanya equalization. Ni equalizer. Na hakuna mtu, wale wanaongea maneno ya kutoa hiyo fund, there is malice. Kuna biashara ambao labda wanataka wafanye na counties ama wafanye na national government, ndio sasa hiyo pesa ikirudi huko ikuwe haifikii wananchi wa kawaida, lakini inaenda kwa mifuko ya wachache. Nzengo nũkweta ũneeni wa mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga wa kũvetanga kĩnandũ kĩĩ kya NGCDF na kwĩthwa ungu wa silikalĩ sya mĩtiũko ta ĩtambya ya kwonzya ũthũkũmi wa kĩnandũ kĩĩ. Saa hii ma counties ziko na pesa. County kama headquarter iko tuseme ya Kitui, iko Kitui. Utapata ya kwamba beneficiaries wengi wa ile county funds ni wale wale wametoka tu within the closest, lakini wale wako huko remote ambao wako na huko sijui Mutha, sijui huko Usweni, kufikiwa kidogo ni shida. Ikwata mbesa, nũndũ kĩndũ kya mbee methĩawa na propoa. Nde propoa ithyĩ ona twĩsĩ ĩnenganeawa kũ. Lakini kyaũka katika CDF, nĩ ithyĩ tũgaa ithyĩ mbene. Na vai vandũ MP ũkũtonya kũ access mbesa sya CDF, syĩthĩawa na ũla ĩthĩawa nasyo. Ithyĩ nithyĩ twĩkaĩlaa mbesa. Lakini kya kĩano kya propoa, magaĩa aku na mathangũ, kyandĩkwa mathangũnĩ, twĩthĩ kyandĩkawa ĩndĩ na kĩkũthi, lakini kya MP nithyĩ tũgaa ithyĩ mbene. Kwoou mbesa sya tũtũngwa vathi twĩkyona. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ aingĩ ma ene nthĩ ala meĩvikĩte ĩsesonĩ ya wosani wa mawoni, vala meũweta takyo kĩnandũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩũmũthũkũma mwene nthĩ kwa ũĩkĩĩku. Nyano nĩkũevetangwe, nĩkũtetetheesya nthĩnĩ wa sukulu. Ũndũ nĩ vaa nyie mbene nĩũngamĩte nĩ na ũmũ mũnene mũno. Na yu, kana nathi akwa sukulu kũlũngw'a ngũsyoka onako. Nũkie o vaa, e mwasimiwa Nthengũnĩ onako vaa. Ĩndĩ nawe itũtatie kumya akyai. Kĩano kĩĩ kĩkiitwe, tũmanthe o tũkwĩka, ĩĩ nĩkwĩtwa mbevu ĩtu. Ĩĩ, tũthomethesye syana, na makweko tũthĩnye. Ĩĩ, tondũ twĩ na thĩna mwingĩ mũno. Twĩ na nzaa, twĩ na kĩla kĩndũ kyonthe. Yu nĩwe sukulu, ikye kya ikye, kana kakwĩnũka mũsyĩ. Ũu ata twĩtetheka? Twalũngie ũu ata twĩtetheka? Tũthĩnie mũno. CDF is the most efficient government program at the moment. If you look at what is happening, for example, with the devolved funds, what has turned out to be is that counties seem to be implementing programs, but we don't see the money trickling down, and therefore we are ending up with a lot of pending bills. CDF doesn't have pending bills. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ ala methĩĩtwe matethekete na kĩnandũ kĩĩ monena na kameme kaa. Masai Mara University, third year student. Naweza sema kuwa CDF iko na maana kwetu, imetusaidia katika masomo yetu. Wazazi wetu hawafanyi kazi, wamekuwa wakitegemea CDF. So kwa maoni yangu naona hiyo CDF iendelee kuremain to help pure student in universities. So yes, waendelee na masomo, maana huko bila support ya government hatuwezi endelea. Kwa mapendekezo yangu, CDF inatusaidia sana. Naona hakuna haja ya CDF kutoka, sababu kando na elimu, imetufanyia mambo mingi. Project ziko mingi, imetujengea mashule, imetujengea maofisi za machiefs, imetujengea mpaka mastation za polisi tuseme, imefanya mambo mingi, mpaka barabara, imefanya mambo mingi sana. Kũripota vilingi wa maũvoo kuma sokonĩ wa Kyuso Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ wa 5 mwei wa 5 twĩ Makĩndũ Eagle House, katĩ katĩ wa Nyekini Hotel na Coast Hotel. Wa kelĩ matukũ 6 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 8 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 9 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 10 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Motha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũne simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsomi na mũtai maũndũnĩ makonetye mĩao, Wakili James, easya kana ilovia sya NGCDF mokonĩ ma ambunge syĩthĩĩtwe syĩtũmĩka ũndũ vaĩlĩte. Nĩwendekethya kĩnandũ kĩĩ kĩvetangwe ũngamĩnĩ wa mbunge na kũnengeleelw'a aũngamĩi ma ilio mbunge kana ala nĩ managers nĩ kana ambunge makathoima ũndũ kĩũthũkũma. Daniel Mwongela na livoti ĩno. Na Wakili James Kathili nĩ kana kĩnandũ kĩĩ kya NGCDF nĩkyaĩlĩte ũvetwa mokonĩ ma amemba ma mbunge na kũnengeleanĩlwa kwĩ maovisa ala maũngamĩe maovisi asu ma ilio mbunge kana managers. Ndaweta kana wĩthĩĩtwe wĩ ũndũ wĩ vinya amemba ma mbunge kũnewa ilovia isu na ĩtina kũka ũthũima ũthũkũmi wasyo, ũndũ ũla wawetete ta wothothe ũthũkũmi mũthũku. Nenda kwasya kana wasoma katiba ve kĩndũ kĩtawa kũvathũkanw'a kwa wĩa. Ve wĩa ũla ũnengetwe andũ ala mekaa mĩao ta MCAs, na wĩa ũla ũnengetwe andũ ala maseũvasya mĩao kũya mbunge ya ĩũlũ ta MPs. Na mawĩa moo nĩ kĩndũ kyeetwa oversight, kĩndũ kyeetwa legislation, na kĩndũ kyeetwa representation. Na wĩa wa kũthũkũmĩthya mbesa, ũsu nĩ wa executive. Ũsu nĩ wĩa wa governors kana national government. Ũndũ i mbesa syũthi ikatũmĩke, syoĩtha nĩ sya kwaka malelũ, syoĩtha nĩ sya CDF, syoĩtha nĩ sya kwaka masukulu, mbesa isu syonthe syaĩle ĩtha ioversightiwa nĩ members of parliament kwa mbesa ila syaĩle ĩtha sya silikalĩ ya ĩũlũ, kana members of county assemblies kwa mbesa ila syĩthĩawa syĩ kwa governor. Kwoou ĩla tĩkwasya mbesa ila sya CDF sumwe kũla kwĩ members of assembly, mbesa ii nĩsyaĩle ũnewa mũndũ ta weetwa constituency manager, ũla waĩle ĩtha anyuvĩtwe nĩ national government, nĩ kenda mbesa kũũya MP aiatetea mbesa sya bursary sya CDF syaetwe, akasya nĩendie nokitĩa nanewa 1 billion ya maũndũ ma bursaries, kwaka ilasi, na kwĩka ata na kwĩka ata. Na ĩndĩ ayasya yu nĩ vaa nĩ kenda nĩ oversight ũndũ mbesa isu siũtũmĩka. Lakini atw'ĩka no ũkũthiĩtye i mbesa, anaiwe i mbesa, oke kũithũkũmĩthya, akesa ũkũlya makũlyo ata ũndũ mbesa ii itũmĩkie. Ũndũ wĩ o vo, nĩwaleana na wendekethyo wa kana ilovia ithi inenganwe kwa kaunti, na weta kwĩanana na mĩao ĩla yĩ katibanĩ ka nthĩ ya Kenya, ndĩkwonany'a kana silikalĩ sya kaunti nĩsyaĩlĩte ĩtha siũngana na ilovia ta isu sya NGCDF. Kya kelĩ, kĩla ngwenda kũelesya andũ makwate nĩ kana wasoma katiba, ve wĩa ũla wanengiwe silikalĩ ila nene na wanengiwe silikalĩ sya mũtiũũko. Maũndũ ma sukulu ta ya primary, sukulu ya secondary na ma universities, asu maĩle ũsiw'a nĩ national government. Maũndũ ma masukulu ala ma nursery, ECD, na ala metawa ma polytechnic, asu nĩ ma county government. Kwoou ũkosa mbesa syaĩle ũthũkũma kwa primary school, kwa secondary school na kwa university, no inenga gavana wĩthwa wathi kĩnyume kya katiba, tũndũ gavana maina mwanya wa ũthũkũma syĩndũnĩ sya mũthemba ũsu. Na ũkosa mbesa isu sya primaries na secondary na high school, ũkanenga ma MCA, wĩthĩaa ma MCA mainathũkũmĩthya. Kũu nũseo wĩkenda wĩthĩe mbesa ila syaĩle ũthi kwa national government institutions sinewe mũndũ manager ũandĩkĩtwe nĩ silikalĩ, answerable to the government, nĩ kenda wĩthĩe MP nĩwokĩla akũlye makũlyo, ii itũmĩkie ata? Nũndũ itonete kũndũ kũvika ũkethĩa ve syana imwe siũnewa bursaries mbingĩ kwĩ ingĩ, na ũisaanĩw'a ũũ nĩkĩ, kana nũndũ kwoo kwĩ syana mbingĩ kana ĩvw'a ata, na wĩthĩa andũ mena makũlyo. Ũũ ũũka ĩvindanĩ yĩla mawoni maendee na kwoswa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, ene nthĩ maendee na kũkĩlya mawoni me kĩvathũkany'o, aingĩ moo mayendekethya kĩnandũ kyu kĩendee kwĩkala kwa maovisi ma amemba ma mbunge, nũndũ ene nthĩ aingĩ methĩĩtwe maitetheka kwĩsĩla kwĩ bursary. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Vale ithaa yanya ya NMV kũweta ũndũ ilovia sya NGAAF na NGCDF syaĩle ithaa syĩtũmĩka mĩlatĩnĩ ĩla inandũ ii ikonetw'e, nĩ kana kũmina wia ũla wĩthĩĩtwe na ene nthĩ kũkonya ilovia syoo sya ũthũkũmi. Aineena kavindanĩ ka kwosany'a mawoni kũkonya inandũ ii, ndongoi ya mwaitũ kauntinĩ ya Masakũ Mwandũ Joyce Kamene Kasimbi nĩwendaa asyai kũkonya amũika maũndũnĩ ma kwaka nthĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũmavetangana na syĩko ite mbaĩlu ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Aimenda kũseũvya ikundi nĩ kana kũtetheka na ilovia sya serikali na kwĩyũkĩlya. Viongozi wanaona you do not understand your rights. Mimi naweza sema hapo, ndio, nataka NGAAF, nataka CDF, lakini wakuwa wakituakauntia vizuri at the end of the year. Hii pesa kama ulipatiwa 100 million, uliitumia hivyo, mumestate hapo. Amuongeangi NGAAF ĩno nĩnengetwe sya ũnengane. Wĩthĩe kĩla mũndũ no atonya ũkwataa 200,000 wathi kyathĩnĩ. 200,000 ta kĩkundi. Lakini ndiũka, ũyĩthĩa nĩmwandĩkĩaa 100,000. Nenyu vaa ũyĩthĩa mũkũnangĩta. We are heading to the wrong direction today because you do not ask for accountability. Kuna generation imeamka inaitwa Gen Z. Ikaona vile, waangalia vile wanatali, things are not the same. Muliwaona wakikula mchele yetu pale bunge? Muliona walifika na wakasema, "Hii ni yao wanakula. Sisi tuende nyumbani kama tu." Do you think they were doing the wrong thing? Alafu pia nyinyi, mukae chini mujue, kama ni NGAAF, how should I benefit from NGAAF? Because kuna mambo ingine nikisikia mkiongea hapa, nasema ndio, NGAAF pesa iko. How you should qualify in order usapotiwe. Youth wenye mko hapa. In fact, program zangu zote, I'm focusing on youth. Nũndũ ndesyĩthĩa asyai aa menyu, mo manengwa sya table banking, nĩmavika kũu maendaa, ne youth ndĩkalilikanwa ĩ mũndũ. I wish you were many of you here. Vena vata wa ũthasyo kwĩ andĩki ma maũvoo kwĩelesya na kũthũkũma wĩa woo vate kũvinyĩĩwa. Ũu nĩ kwĩanana na andĩki ma maũvoo kaũntĩnĩ ya Kitui ala makwatĩanĩa na mũandĩki wa maũvoo ũla ũneekĩĩtwe mbĩnĩ nĩ maovisaa ma ĩsalũ Emmanuel Maleve. Ĩtina wake kũlekw'a, mũsyĩ wa Maleve ũielesya kũmakw'a kwoo nĩ ĩtambya ya mũmbunge wa Kitui South, ũla ũkũwetwa kwĩtha ĩtina wa kĩko kĩĩ. Measya kana methĩĩtwe mayĩkala na wia kuma kĩko kĩĩ kyatwaĩĩw'a, maililikana ũndũ makũnĩie mũmbunge ũũ kula na wĩkwatyo wa kũmatongoesya nesa na kũmaetee maendeeo vathũkanu na kĩla kĩendee oyu. Maleve ekwatĩwa kũtambũka maovisinĩ ma DCI mũthenyanĩ wa ũnĩ kwosa simũ yake ĩla ĩnetiwe maovisinĩ asu. Mũsyĩ wa mũtangaasi wa kwĩsĩla mĩtandaonĩ Emmanuel Maleve na ũla ũneekiwe mbĩnĩ maofisa ma DCI wiki mũvĩtu ĩkonany'e na mavĩtyo ma kũmwanangĩa ĩsyĩtwa mũyumbe wa Kĩtui kya Ĩtheo Rachel Nyamai Kaki nĩwavika mũsyĩ kwoo. Maleve avika mũsyĩ kwoo kũya Kasala ĩkũtha Kĩtui kya Ĩtheo atamanĩtye na anyanyae na andĩki ma maũvoo me isese kĩvathũkany'o kuma vaa Ũkamba, vala wĩthĩawa eteletwe nĩ andũ ma mũsyĩ, atũi vamwe na anyanya. Nthĩnĩ wa ũneeni wa andũ ma mũsyĩ nĩmaweta kana kũkwatwa kwake nĩkũnetie kĩvũvũano kĩnene katĩ woo, vala meelesya kũtelemw'a nĩ kĩko kya mũyumbe Rachel Nyamai kwondũ wa kumya mwamũlo wa kũkwatwa kwa mwana woo na kwĩthĩa mamũkũnĩe kura kĩoko tene, no kana atwaĩsye maendeeo kĩsionĩ kĩĩ kya Kĩtui kya Ĩtheo. Na vew'a nũkwatiwe. Nũndũ neetw'a manya nĩ ĩtukũ ya kelĩ, nasya nĩ ũũmaa we mwene, nasya nĩ mũthea. Andũ asu mwa mena kĩndũ kĩtomanyĩka. Mo nĩtamekĩisye kula, lakini mekwananga na kũkwata syana ila sitũ metwaa kũndũ, na syana isu sikwoneka. Nũndũ nenyu nĩ mũsyai. Syana isu sikwoneka kũla siũtwawa, imwe siyĩnũkaa, na ingĩ silekwĩnũka. Thĩna woo mwingĩ mũno nĩ nyama. Endelea na mũuo. Na ndũkethĩwe wĩ mũkalĩ kwa andũ asu, nĩtũũmakĩa inyuĩ, ithyĩ twĩ vaa mũsyĩ. Nĩtũũmakĩa asa, ndũkethĩwe wĩ mũkalĩ. Ĩkasemethya mana ũu. Nokyeke aũme ala angĩ. Ndũkakyange mũno. Mũsyĩ ũũ wenda kũmanya kĩtumi nĩ kĩva kya mũyumbe ũũ kya kumya mwamũlo kwĩkwa mbĩnĩ kwa mwana woo na kũmũtwaa kĩsesenĩ na koti syĩ nza wa kaunti ya Kitui, vala maweta wenda ũkethĩa vena kĩtumi kĩngĩ mũyumbe ũũ wĩnakyo eka kĩla kya kwanangĩwa ĩsyĩtwa nĩ mwana woo. Na mũthenya ũla nĩneewie kĩndũ kyu, ndinambĩte kũya, na ndinesoya. Kũvika nakũnĩwa na Aroni ambĩa kana kĩmwana nĩkyumie, nĩw'o nĩneewie nenda kũya. Ĩĩ, tũthaithaa Ngai wĩ thayũ, tũithaithaa Ngai wendaa ũkoma vandũ na kũthyũũkwa nawe. Ithyĩ tũthaithaa Ngai, na Ngai ũla tũthaithaa nĩwe tũkũũngama nake. Mũndũ ũsu ndesĩ nĩw'ĩte woo wana take ũngamĩte, o na wakwa nũtulũkĩte, na ndathũmũa. Maleve alekya kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Mũtheke ekwatwa kũsyoka maovisinĩ ma DCI vau ũnĩ, vala watie simũ wake wa kw'oko, na ũla waendee na kwĩkwa ũkunĩkĩli maovisa ma DCI, no kana kũsya kana nĩmeũkwata ũkũsĩ mwĩanu wa kũmũvikya kotinĩ. Kĩĩ nĩ ĩtina wa kũkwatwa kwake na kũvikywa kotinĩ wa Milimani na kwĩthĩwa ate na mavĩtyo matonya kũmũũngamya kotinĩ. Ũnĩ ũngĩ manandwaa kotinĩ. Ĩsu nĩ Yumaa yu. Yumaa twanathi kotinĩ, ve mũndũ ũla mwĩthĩawa ũvũrũ wa manenganae lingilĩa wa kũnengane makwani mathi kotinĩ. Mathi kũu nĩsĩ meie asikalĩ asu ata? Aĩ kwani ndyĩ na ũkũsĩ mwanu. Yu kũu ndyathelela vu. Meewai, kumbe mo nĩmanengetwe, mheshimiwa wenyu nũkĩlĩte akamanenge wĩtawa directions. Ethĩwa vai ngũkũsĩ mwĩanu, aĩ kamwana kakũtũngwe ĩngĩ nthĩnĩ matukũ 14. Nũna anei asikalĩ asu mose simũ, matiwe nayo, mongeleele ũkũsĩ wa ĩla ĩkwani aĩ ĩthelile ĩyo yake. Aĩ simũ nũosa, atiwa nayo, nĩ kana ekata. Ayongeleela ũkũsĩ wa kwenda ti ũkũla, nũndũ wa kũla kũmũtavya ũkweli, kũmũtavya. Nĩ kana ongeleele ũkũsĩ, angwatĩthye ĩngĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũndũũme ũmwe na ũla ũkũwetwa kwĩtha mũtongoi wa ndĩni ya Kĩislamu, Ahmed Balau, nĩwasikatiwa kotinĩ wa Mombasa kwa ĩvĩtyo ya kũvukya kamwana ka ũkũũ wa myaka 14 kwĩ matukũ 28 mwai mũvĩtu wa kana mũsikitinĩ wa Mwijabu ũla wĩ sokonĩ wa Marikiti kauntinĩ ĩsu ya Mombasa. Avikĩtw'e mbee wa mũsili wa makoani, Ahmed nĩwaleana na mavĩtyo aa na kũlekw'a na mbondi ya silingi nusu milioni. Ĩkoani yĩĩ ĩkethukĩĩw'e ĩngĩ kwĩ matukũ 27 mwei wa katano ĩtina wa ũkunĩkĩli mwĩthĩanu kũtwaĩĩw'a. Angelina Mose na maũvoo aa. Mbee wa mũsili wa makoani kotinĩ wa Mombasa, David Odhiambo, mũndũũme ũũ na ũla nĩ Ahmed Malau nĩwaleana na mavĩtyo aa. The 27th of May. Ahmed, na ũla evikĩtw'e kotinĩ ũmũnthĩ, esilĩlwe kwĩthĩwa avukisye kamwana ka ũkũũ wa myaka 14. mũsikitinĩ wa Mwijabu, ngalĩko sya Marikiti vaa kauntinĩ ya Mombasa, mweinĩ wa kana mwaka ũũ. Lawiti mtoto. Maelezo ni kwamba tarehe 28 April mwaka huu, maeneo ya Marikiti, Mwijabu Mosque hapa Mombasa, kinyume na sheria, ulimlawiti mtoto wenye umri wa miaka 14. Ni kweli ama si kweli? Shtaka la badala, unashtakiwa na shtaka la kumpapasa mtoto. Maelezo ni kwamba tarehe 28 April mwaka huu, maeneo ya Marikiti, Mwijabu Mosque, Mvita hapa Mombasa, kinyume na sheria, ulimpapasa mtoto mwenye umri wa miaka 14 sehemu zake za siri. Ni kweli ama si kweli? Mwĩsilĩlo ũũ nĩwalekywa kwa cash bail ya silingi 500,000, vala ĩkoani yĩĩ ĩkethukĩĩw'a ĩngĩ kwĩ matukũ 27 mweinĩ ũũ wa katano, ĩtina wa ũkunĩkĩli wa kĩko kĩĩ kũminũkĩlĩĩlw'a kũtwaĩw'a. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Amwaitũ nĩmathuthw'a kũlũlũmĩĩlya ngwatanĩo syoo isionĩ sya ndũanĩ na kũĩmĩa ũũmwe nĩ kana kwĩkĩĩthya nĩmatetheka na inando. Nĩ ũthuthyo kuma kwĩ Stella Nzembi, ũla nĩ ũmwe wa andũ ma wendi mũseo kuma Kangundo, kauntinĩ ya Masakũ, kavindanĩ kala wakomana na amwaitũ ndiwa kuma Kĩkambuanĩ kũmakwata mbau nthĩnĩ wa ngwatanĩo syoo, aikũlya andũ angĩ kwĩyumĩlya na kũkwata mbau maũndũ ma vata katĩ wa ene nthĩ. Boni Mũtĩsya na livoti ĩno. Na tũisisya development ila tũtonya kũete vaa mĩsyanĩ nĩ kenda mo ene meyake. Na ũmũnthĩ nĩnamaetee mbesa sya kwĩka table banking. Amen. Nĩnamongeleela chemicals sya kwenda kũseũvya savuni na makataa na maketethya. Nĩmũkũlya mwende na kwĩka ũu na mũikwatana inyw'onthe na ngwatanĩo, mũsisye syĩndũ ila ingĩ syonthe tũtonya kwĩka. Na ĩngũkũlya ketha ve mũndũ vaya nza ũkũsisya akona iveti, nũndũ vo ve vata. Nĩ oke amatetheesye, na maisye vala ũtonya ũmatetheesya, nĩ kenda maendee kũtethany'a onthe kwa ene. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwĩloela vilingi wa maũvoo. Nĩ kũendee ũsyaĩĩsya mwaĩlu wa ilungu ila syatiala vaa Kamba, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwa Betty wa Mwania, ĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla.